Ryan, you say hi. I-wear mo nga yung jacket mo, nak. Sige na, please. Hindi man malamig. Okay lang, kasi para hindi parang mukhang nag-aano ka. Sige na, i-wear mo para hindi pangit. Sobrang pangit na ano. Pangit. Wow, beautiful. Ano ma? Sukutin. Yeah, okay siya, anak. Promise. Promise. Ayun. Sige, wait ka. Papicturean kita. Come on, doon o sa may ilis. Harap, tingin ka dito. Yan. Yan, beautiful. Ayusin mo, ngiti ka naman. Stand straight. Ganyan. Tapos this, ganyan. Sige. Ikaw, picturean mo ako, dali. Yan po yan. Ay, mahal. Pindutin mo lang yung Alam ko. siguraduhin mo. Baby, please. Yeah. Gapaw ako na ito ni. Against the, ano, whole body? Yeah. Yeah. Yan. One more. Para taas mo tanawon. Baliha. Ay. Yan. Oh, my legs. Wow, legs. They are white. Bakit na? Okay. Okay. Check. Chika boom. Tanawa, good niya akong anak. Oy. Okay, ganun mo anak. Ganun mo na lang. I-wear mo dito. Yan, itali mo. That's it. Lami kayo himlan na.